Pini neli ladak kedo ke Malasi ahavar lo, lapen la Malasi arat atum abang ke lason non kedobom, la non alom Dolamara town dodunde pulo, lasi laso Malasi area alangli ke akehai lo, lapen kesarne lo, alangli ahin pen town aning hanghe ne, aning hang ne, laso angbong ke alangli si lamthe isi sini ningje ponji pulo, lasi alangli ahin pen le rat atum arju-ik tha. Lasi neli alangliphan si paningje thupo. To, netum Duarbagori, neli Karbi Anglong district angbong pen, netum constituency 26, 26 nangkechok ke Duarbagori constituency henlo. Netum constituency along, netum Dolamara along, town nangseng, nangkeseng, laso aphuthak si neli ningjeji. Netum Dolamara arlo ke isinat ta a-facility ave, tovar ave, damphro ave, petrol pump ave, building silding lahai ave, town kesengji adim kalilang. Rong asor aphansi chongthui chobai si, akar pikrai si, ap ta town parlo thap ave. Dolamara town nangkeseng pithap ave ke, town nangkeseng pithap ave ke netum ale ave, netum tovar ave, damphro ave, ako keduk kelak arat angse, apotsi netum ke ladak ining hanghe town ke. Lasi laso town aphan abang ke, netum along aprek terek pono, dak netum ke town ke nangne. Athema netum adon tin ahum tin ta keduk kelak arat angse. Sakuri nangpima, bakuri nangpima, kom se kom Diphu town ason ra adon tin sakuri bakuri do pulote tax, sales tax, kute sob ta chitu thei. Apotsi ladak nangtum town council pen town committee nangkeseng thap ave ke ladak rat atum aphan ke-oinai lo. Lasi EM Richard Tokbi sitame, alangli sitame lahai alam ke alangli ta chini nangji. Athema ha Numaligarh ason ha, na ne ningke bang town bonai ne. Netum dak Dolamara keduk kelak arat town bonai. Ha Vophong arong ase parlo. Adon tin ahum tin pen apoisa kerung, akar kepi. Anke non akhajana, majana, kute tate, kopilo dak water supply ahubidha ave, lang ahin pen ta hubidha ave, tovar ta ave, longle lek dang plung mat, adon tin ahum tin along ta inut bak sakuri do pu, rong isi pen ta inut bak asakuri bakuri ta kedodun ta ave. Konatsi monit atum, keduk kelak atum arat atum nasi chongdatpo. Chek chothu chot lo ke, khajana, majana ta tax barhi-et ke, keduk kelak arat atum ke, laso akhajana chitu thekthelo. Lasi lahai a-town ke netum dorkar ave, lasi la Richard EM sir sitame, alangli sitame, laso town mang achu thai det nangji. Netum ke Dolamara Malasi arat ke, netum ke lahelo, non chelangpet pen, nangli vangte, nangliphan sitame, netum ke isi theni alam ke nangpudun nangkokpo. Athema, netum, or ha Vophong arong an, ha, an ke helo, 2-3 kilometer anta town parlo thap ave, apoisa rum thap ave, lahai poisa pilo lahai town committee atum. Ahum netum chek kechojor tame poisa ta longdetlo. Athema la town committee a-tax, ha police a-tax, ha forest a-tax, chek kepum ta netum 50 longji apot ta 20, 30 avelo. Lasi netum ke town ke dorkar ave, netum ning hangling, keduk kelak arat atum ke netum chojor cholai. Lasi lahai ke EM sir sitame nangklem thap ave chokche. Laso town nangli chu thai pondet si me. Athema nangli future aphan chematha, chematha nangji. Rat atum aphan. Nangli jongsi future aphan chematha pute keduk kelak arat atum aphan nangli chingkhon nangji. Chingkhon nangji mane nangli si nangrap nangji. Tovar non ta ali vak a-et. Bus ke, bus anta vang thekthe. Anke la Dolamara town lo ma. Non ke school dun osomar atum college, Borhat, Deithor college kedunji aphan ta bus kedamji tha atovar ningke ave. Si town nangbonai thap ave ke. La Thong Nokbe arjan pen la ne Jambili Hongthom nang-elo ke town cheplangple. Lasi nangtum matha pame ra arleng kethe atum lahai town nangtum ne uthai nai. Netum rat ke nangkroikre. Ako nangtum jongsi arleng kethe atum nangtum EM CM atum chevang oi, dak nangchingvai ra, ili netum Dolamara Marasi arlok, Duarbagori along Dolamara Marasi arlok along nangchingvai nai. Nangchingvaipet pen rat atum pen netum keduk kelak arat atum pen netum chingvai chingsaisi nangtum along lam nangjai nai. Lasi neli ahin pen ke la town alam ke netum ke town bibe, town padode. Laso alamsi neli la-ansi ningjesi nangtum arleng kethe atum aphan kardom nangpilo, kardom. Town nangji tong matha ma, town nangnesi matha mo pule. Neli kematha ba neli kaningjeji ke thang alam ta avelo. Thang alam ta avelo. Town nangne pute aphrang pensi town nangne pu ningje nangji apotlo. Non ningkan phli nangpleng-etlo. Laso non ningkan pho ansi town nangne pu kaningje abang ke koson ma pu neli ta matha hiklo. Lasi neli matha ke town dosi keme non pinan a project mokha ke klembomlo, PMAY-G, PMAY-G amokha anta klem klembomlo. Menmen ke effect un-e lahai ke. Jani ba non ilitum langdam nang la PMAY-G. Ko-an ne aningkan pen ne Geotag kemari tang. La anta pining ansi nangkele lang, lata nangle dunde lap lang. Lasi menmen ke process un-e. Process ke process bomlo nelitum ta. Lasi neli ke la ningje ta padingdelo. Lapu-ansi ningje thek chalo. To choro parlo la alangli Terang Sangho pen ithi thini aputhak la town nangji nangne aputhak abangke alang opinion abangke lason pensi ilitum rat atum chiniponlo. To puthot ako anu kaprek neli ni pen alangphan ithi thini arjupon thupo, lasi la non alom kedobom he. Dolamara town nangji pulo, ningkan phli lo. Ha suking samri. Lasi atumi atumi dik ba chop ta me town nangne pusi kipudun thu, ajahak atum. Lasi town tong ali kedo ma, mante rong tong kedo ali ma, town tong kareng me ma, rong tong kareng me ma. Neli ahin pen ke non amat ke town pu ke ning hangdunde, athema rong lang apot, rong si solibom apot tema jo. Aja ta town pulote kin ador keso saidelo, kepinang saidelo, akejoi van ke ave bibon mentulo ne pen ke mo kedo tahai le he, non amat ke upai ave, netum ahin ta lapulo. Ning hangdunde si ke-ong. Ite laso ateng pute town nangle rok aphisi lahai kepaman pu ma, ali kepameji, dolong pameji, mante town nangle ako tong lahai koson nasi kepado pu ente, dolong, school, hospital, mesen mesen pado thekji ma ente, town nangne pen pado thekji ma. Athema nangtum ke arnivang ta ladak kachojor kacholang do. Lasi town pen tong bisi kenangji ma ali do, mante monit kom hek asonsi bisi ali kedoji ma. Laso abang pudun tha. Ajat ta pado paphrang-et ti ke town ke man thekthedei. Ma koson. Pini ke lapu henlo abang ke town le do puta ajat ta nangplangpo, ajat ta ladak facilities van-etpo pu ya le, laso kemang ateng si ba town nangvanpipo pulo mati. Ge Dolamara ta pachethang. Oh, laso abang lo. Pipo si aphrang pen ta kachingvai sar avedet le non abang le lapu lonte. Nangne ajehak, nangji ajehak puke aphrang pen si chingvai sar nangji, rat pen si parju-et chingvai-et si nangji nangne ta chirai dun nangji, athe non nangnelo puke chinidunde le nelitum ke bang kevan atum ba nangnelo pu atum si ke-ong pute nelitum ke lasi kemelo. Athema khajona pati ta non ke town pulote sopiklo apot. Sonsi karjulong ma kepi atum anta lapusi kechethan mati. Apotsi lapulo. Oh, te, এইটো post কৰি। হেৰি, আমাৰ ডলামৰা জ্যেষ্ঠ নেতা, আমাৰ লগৰে হয়, বৰ্তমান সি এতিয়া লগ পালে। তাৰপাছত এটা দুটা কথা মানে সুধিবলৈ বিচাৰিছোঁ মই, মানে আজিকালি চলি থকাটো মানে ডলামৰা টাউন আধেক যে 4 বছৰমান হ'ল ইয়াত টাউনটো ডলামৰা টাউন বোলে নামটো। কেইদিনমান অলপ মানুহ যে আধা মানুহ ধৰক কেইটা গাঁও কিমান মানুহ ইয়াত মানে প্ৰচেছন কৰি আছে, এইটো টাউন নালাগে বোলে। বোলে আপুনিতো ইয়াত main town area হয়নে নহয়? হয়। আৰু কিমান বছৰ পৰা আপুনি টাউনটো লাগে, উন্নতি হ'ব লাগিব, চাকৰি লাগিব, ATM লাগিব, ৰাস্তা পদূলি ভাল হ'ব, হয়, দেই, স্কুল ভাল হ'ব লাগে, হস্পিটেল লাগিব ভাল ভাল। সেইটো হ'ব কাৰণে মানে টাউনটো লৈ আনিছে আৰু চৰকাৰে। আৰু ইয়াত আমাৰ টাউন মানে লাগে বুলিতো চবে কৈ আছে। সেইকাৰণে আমাৰ মানে টাউনটো হ'লে পাছত দিগদাৰ হ'ব নেকি, সেইটো কাৰণেও আমাৰ চিন্তা। মানে ৰাইজে কি কয় সেইটোৱে আৰু ৰাইজৰ মতে হ'ব। মই বুঢ়া মানুহ, মই কি ক'ম? ভাল মতে মই কৈ দিছোঁ, টাউন হ'লেও মোৰ কাৰণেতো ভালেই। মইতো বেছি দিন নাথাকোঁ। মানে ল'ৰা ছোৱালীকেইটা থাকিব, তাৰ কাৰণে, তাৰ ব্যৱহাৰ কাৰণে উন্নতি হ'ব, আগৰ পৰা ভালে হ'ব বুলি কৰি ৰাস্তা পদূলি ভাল থাকিব, স্কুল ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণেও চবে ঠিক হ'ব বুলি কৰিতো ময়ো ভাবিছোঁ। ৰাইজৰ যিটো সুবিধা হ'ব লাগিব, এইখন কৰিলেতো ভাল। হ'লে সেইটো অথনি আপুনি দা অকলে ভাবাটো মানে অলপ ভয় থাকে বোলে, সেইটো টাউন আহিলে মানে কি ভয়টো সেইটো কৈ দিব নেকি ৰাইজৰ? নহয়, নকয়, কেলে ক'ব? চবে ভাবি পৰা চবে নাই, আপুনিয়ে কৈছে এই মাত্ৰ মানে মই অলপ ভয়টো থাকে বোলে, কিন্তু ভয়টোতো এতিয়া মোৰ তৰফৰ পৰাতো হ'ব বুলি মই কৈ দিলোঁ। তাৰ পৰা মই ইমানেই ক'বলৈ বিচাৰিলোঁ আৰু দেই। ধন্যবাদ।